Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt arvutusi pilveteenuse vahendusel. Täpsemalt tutvutsa konstruktsiooni arvutuse võimalustega projekti varajases staadiumis ning lähemalt ka pilveteenusega Structural Analysis for Revit. Näitena kasutame cloudcomputing.rvt, mis on leitav näitefailide kataloogist. Seejärel ribapaanil Analyze klikin nupul Analyze in Cloud. Kontrollitakse selle mudeli vastavust nõuetele ja võidakse kuvata teavitus, kui midagi ei ole korras. Ehk siis mudeliga pole võimalik analüüsi läbi viia, kuna see sisaldab endas vigasid. Seega ma klikin vastavas dialoogis hetkel OK. Järgnev dialoog näitab mulle täpsemalt, et osad talad ning postid kattuvad üksteisega ning vastavad probleemsed komponendid kuvatakse ka joonise alas. Klikin Next nupul. Teine veateade ütleb, et mudeli elementidele lisatud materjal ei oma füüsikalisi tunnuseid ja panen tähele, et mudelis kuvatakse plaatelementid. Klikin Cancel, et sulgeda dialoog. Materjali sidumiseks kõikidele plaatidele valin joonise alas näiteks selle ülemise plaadi. Propertise paletil klikin Edit Type nupul. Seejärel Structure ning Edit. Dialoogis Edit Assembly ning Structure 1 Real. Klikin Material Veerus kolmel täpil ning valin materjali Concrete Cast in Place C20. Klikin OK, et sulgeda dialoog, materjal on lisatud. Ja seejärel ka OK selles dialoogis ning ka Type Properties dialoogis OK. Teen topeltklõpsu nüüd Project Browser vaatel Analytical Model Without Loads. Seejärel ribapaanil Analyze, Analytical Model Tools ning Adjust. Liigun ribapaanile View ning Visibility Graphics. Avanevas dialoogis omakorda paanile Filters ja klikin nupul Add. Valin nimekirjast Unconnected Analytical Nodes ning seejärel OK. Muudan joone värvi ülekirjutamist, Lines, Override ning Color võtan kui Red, punane. OK. Ning ka siin dialoogis OK. Sulgen ka Visibility Graphics Overrides dialoogi OK-st. Joonise alas kuvatakse nüüd ühendamata sõlmed punase värvitooniga. Suurendan mudeli vaadet nüüd asukohta, kus on probleemsed kattuvad elementid. Ribapaanil Modify Align. Referentspunktina valin esmalt selle sõlme siin ning seejärel teise sõlme, mida joondada. Klikk. Ülemise posti sõlmpunkti nihutatakse, et see kattuks alumise posti sõlmpunktiga. Keskendume nüüd veidi vasakul pool olevale alale ja paneme tähele, et üks tala ulatub postist eemale. Kasutades Align töövahendit, klikin esmalt referentspunktil ja seejärel tala otspunktil. Nüüd klikin Edit Analytical Model nupupaanil Finish, et lõpetada redigeerimine. Vaatame nüüd lähemalt, kuidas staatilist analüüsi läbi viia pilveteenuses. Selleks läheme uuesti ribapaanile Analyze, Structural Analysis ning Analyze in Cloud. Toimub taas mudeli eelkontroll ja nüüd peaks me selle edukalt läbima, sest me parandasime vead. Kui kuvatakse Structural Analysis for Revit Analyze in Cloud dialoog, saame anda mudeli nimetuse, näiteks Static Analysis, ning nüüd juba klikin Start nupul, et analüüs käivitada. Sellega me saadame mudeli pilveteenusesse, et seda siis seal arvutada. Windowsi alumisel ribal panen tähele, et taustal on käivitunud Structural Analysis for Revit, mis siis ütleb, et hetkel on ootel pilveteenuses üks meie arvutustest ja peame lihtsalt ootama, kuniks see on lõpetatud. Emba kumba, kas avan siit Open Dashboard või ribapaanilt Open Dashboard, mõlemad variandid avavad webbrauseri aknas, Autodesk veebiteenuse lehekülje ning sellelt lehelt ma näen, kas siis minu arvutusõnnestus on hetkel pooleli või mingil põhjusel ei õnnestunud arvutust läbi viia. Hetkel sulgen vastava veebilehe ning ka all paremas nurgas Structural Analysis for Revit info paani. Vaatame nüüd paralleelselt, kuidas arvutust läbi viia taas Robot Structural Analysis tarkvaras. Selleks Analyze paan, Robot Structural Analysis ning Robot Structural Analysis link. Avanevas dialoogis veendun, et oleks valitud Send Model ning klikin OK. Kui kuvatakse teavitus Integration with Robot Structural Analysis, siis selles dialoogis ma vastan no, et raportit hetkel vaadata ei soovi. Robot tarkvara on sellega avatud, meie mudel on edukalt Revitis taas siia tõstetud. Nüüd selleks, et kontrollida, mida hetkel kuvatakse, võin teha joonise alas parema klõpsu ning valida Display. Display dialoogis valin esmalt Panels FE ning paremas sektsioonis tühistan valiku Panel Contours. Valin vasakus sektsioonis nüüd Structure ning tühistan siin Structural Axis. Klikin seejärel OK. Nupupaanilt Selection liigun Cases ning valin siit TL1. Vaateakna alumiselt nupupaanilt valin Load Symbols. Seejärel uuesti Selection, Cases ning LL1. Ma näen, et kuvatakse nüüd ka siis koormuste graafilised esitused minu mudelil. Võtan Wind1, tühistan kuva Load Symbols.
Object Inspector paletilt valin kõik korrused, hoides all näiteks Shift klaffi ning paletil Stories Properties sektsioonis Name ning valin siit hüpikust Story 1. Võin klikkida joonise tühjas alas või vajutada siin Enter, et valik kinnitada. Korrused on sellega ümber nimetatud. Object Inspector paletilt valin Story 1 ning nupupaanilt Standard klikin Options of FE Mesh Generation avanevalt nupupaanilt. Valin omakorda Meshing Options. Avanevas dialogis klikin Yes, et läbi viia vastavad tegevused kõikide tahvlite osas. Dialogis Meshing Options, Available Meshing Methods, valin Complex Mesh Generation ning Mesh Generation sektsioonis Element Size ja veendun, et siin oleks 1 meeter. Klikin seejärel OK. Valin nüüd menüüst Loads Manual Combinations. Veendun, et Combination Type oleks QLS ja klikin OK. Combinations dialogis saan luua erinevaid koormuste kombinatsioone. Muuhulgas on võimalik koefitsiente ümber defineerida Factor Definition nupu alt. Saan valida vastava komponendi ning sisestada uus factor ning klikida nupul ka change. Hetkel näen sellest dialogist välja. Esimese koormuste gruppi tarvis lisan esmalt kõik üksikud valikud siit ja seejärel eemaldan lihtsalt Wind 2. Klikin nupul Apply. Loon veel ühe koormuste gruppi, klikides nupul New. Endiselt on valitud Combination Type ULS ja klikin OK. Nüüd lisan kõik valikud vasakult poolt paremale poole, kuid eemaldan Wind 1. Klikin Apply. Klikin veel korra nupul New ja nüüd Combination Type nimekirjast. Valin SLS QPHR. Klikin OK. Loon ka selles osas kaks erinevat gruppi. Üks, mis sisaldab Wind 1 ja teine, mis sisaldab Wind 2. Seega esimene valik. Klikin Apply ja veel kord New nupul. Valin uuesti SLS QPR ja OK. Ja lisan taas üksikud valikud, nüüd siis Wind 2 ja vajutan Apply. Sulgen Combinations dialogi Close nupust. Liigun ülemisele nupukaanile ning Cases nimekirjast. Veendun, et siin oleksid uued valikud 7, 8, 9 ning 10. Need on meie poolt loodud koormuste kombinatsioonid. Valin 1 DL1 ja salvestan enda roboti projekti, näiteks kui Structure Static Analysis. Ülemiselt nupupaanil valin Calculations ja arvutan mudeli läbi. Võtan uuesti file ning Save As ja panen nüüd nimeks Seismic Analysis ja Save. Ülemiselt nupupaanilt valin Analysis Parameters, Analysis Types paanilt. Klikin New nupul ning New Case Definition dialogis sektsioonis Analysis Type valin Seismic Equivalent Lateral Force Method ning klikin OK. Dialogis Seismic Analysis According to valin EN1998. Seejärel klikin nupul Directions and Combinations. Avanevas dialogis sektsioonis New Mark Combination valin Group 1 ning Group 2. Ja klikin OK. Seejärel klikin nupul Range of Seismic Load. Dialogis Range of Seismic Load. Sektsioonis Bottom Story valin Base of the Story ja vastavast nimekirjast valin Story 2. Klikin OK. Samas dialogis klikin nüüd Seismic Analysis Parameters ning Direction X ning Direction Y osas valin RC Frames. Klikin OK. Seismilised koormused X ja Y suunalised ning neli kombinatsiooni on sellega loodud. Klikin OK vastavas dialogis ja näen Analysis Type sektsioonis uusi lisatud koormuste kombinatsioone. Sulgen Analysis Type dialogi Close ning salvestan muudatused. Käivitan uuesti arvutuse Calculations. Seejärel salvestan projekti kui Save As ja näiteks Auto Combinations.rtd. Save. Valin menüüst Loads, Load Types ning dialogis Load Types. Eemaldan neli käsitsi tehtud kombinatsiooni COMB1 kuni COMB4. Klikides nupul Delete. Sulgen seejärel dialogi Close nupust. Valin menüüst Loads, Automatic Combinations. Avanevas dialogis valin Full Automatic Combinations. Klikin nupul More. Klikin Yes nupul ning Load Case Code Combinations. Tühistan linnukese Fire ees. Seejärel klikin nupul Generate. Salvestan muudatused ja käivitan arvutuse Calculations. Kui kuvatakse teavitus, klikin OK. Vaatame vahepeal, kuidas läheb meie pilveteenuse arvutusel. Selleks saan klikkida Windowsi alumisel nupuribal ning vaadata Structural Analysis for Revit. Ja tundub, et meie arvutus on lõpetatud, märge Completed, seega Open Dashboard. Klikin seejärel viimati tehtud analüüsil ja mul on võimalik analüüs ka
alla laadida selliselt, et saan avada selle Robot Structural Analysis tarkvarega. Seega klikin vastaval nupul ning salvestan selle enda näitefailide kataloogi. Jätan hetkel vaikimisi nimetuse kui Analysis 1 Save. Liigun nüüd uuesti Robot tarkvara aknasse ja võtan fail ning Open Project Analysis 1 Open. Eelmise projekti osas soovin salvestada muudatusi, klikin Yes. Olen avanud nüüd mudeli, mis laaditi Autodeskrevit tarkvarast Autodesk veebi teenusesse, arvutati seal läbi ja arvutustulemusi vaatan nüüd robotis. Tulemuste kuvamiseks menüüst Results ning Maps. Saan valida erinevate koormuste kuva ning nende kombinatsioone. Hetkel valin tiitelt paanilt Displacements ning veeru Z osas. Liigun seejärel paanile Scale, valin Color Palette ning 256 Colors ja seejärel Apply. Tulemused kuvatakse nüüd minu mudelil. Tulemuste kuva väljalülitamiseks võtan uuesti tiitelt paan ning Displacements ja linnuke maha. Klikin Apply ning sulgen dialoogi. Vaatame nüüd, kuidas kuvada tulemusi Autodeskrevit tarkvaras. Avan Autodeskrevit tarkvara ning ribapaanilt Analyze, Structural Analysis, klikin Results Manager. Seejärel valin avanevast dialoogist enda viimati tehtud analüüsi ning klikin nupul Download. Kui tulemused on alalaaditud, klikin nupul Explore. Results Manager, klikin nupul Close. Avanevast dialoogist Results for Analytical Model saan lasta kuvada erinevaid tulemusi enda mudeli peal. Näiteks klikin Results for Surfaces, seejärel Forces ning Membrane Forces NYY. Klikin Apply. Mudelil kuvatakse nüüd arvutustulemused, mis on läbi viidud pilveteenuses, koos vastava legendiga. Olles vaadanud erinevaid arvutustulemusi, ma sulgen selle dialoogi. Edaspidi on võimalik sellesse samasse dialoogi saada ka Results Explorer nupuvahendusel ja seejärel muuta arvutuste kuva. Sellega oleme põgusalt vaadanud, kuidas Autodeskrevit mudel saata Autodesk pilveteenusesse arvutamiseks ning samal ajal teha läbi arvutused ka robottarkvaras ning kuvada arvutustulemusi nii roboti mudelil kui siis Reviti mudelil.